Shalom Aleichem. Ele sa famanu malo Yesu Kiriso o te whaatalo whaatuai ele nei awhiawhi. Ma o se tasine o whaapoponga o le au onanga le Global Kingdom TV channel ele Apollo Kalame o whaingoaina o Israelu le nuu pa ia o Israel the Holy Nation. E whaatalo i nai ma ta upu e whaatatau ile nuu o le atua. Ma o le I amataina la le ma ta upu le nei awhiawhi. Yo la paisi te talo amatai nai le tato Polo Kalame. Father, we thank you, we honor you. Whaafitai tamai lo lo whamalo wanga lelei. Whaafitai lau a fionga pa ia. Wa mātou maua, mātou te tala ina e te haoa oai a te I mātou. Whaafitai le tongi ola na saunia e lo alupelo Yesu Kiriso. Whaafitai tamā I loa nganga pa ia. Le mātou peso so ane sili lea. Le mata upu o le a tala noa ina le nei awhiawhi. Tama o te talo ina ia whaamanino a tili mai e loa nganga I a te mātou. Ia whau e loa whine o le a tuwhai nā atu lau upu le nei awhiawhi. Pa ufo I lau whanau o e o mawhai o na whaalongolongo mai. I pray God in Jesus' name. Amen and amen. O te toe whaatalo whaatu, I le swafa manu malo Yesu Kiriso, I le nei awhiawhi, e peo na tā ua le taimi mabai. O le Polo Kalame e whaingoa Israelu le nuupa ia. Ma o te Polo Kalame e tala noa I nai ma tā upu, e whaasino I le nuu o le atua, po le nuu o Israelu. Ma e oilo e sila sila atu aila, le tatou ma tā upu le nei awhiawhi, ua whaautuina e whaapea ole tausanga o le upeli mo le whanaunga a Israelu. Ole tausanga o le upeli mo le whanaunga a Israelu. Ia ma le tatutusi paitauna o le tusi o Levitiko e 2:5. Ma ole a o whaitauina atu la ia whaiupu e valu e o le whaiupu e se fulu mai fitu. Ia e whaitauina tausanga whaasa pati e fitu. E fitu ni fitu o tausanga. O le atua toa e foi o tausanga whaasa pati e fitu. E whaanga fulu ma le iba ia tausanga. O na ilia I leo le pū male leo tele. I le nuu e se fulu o le fitu. I le aso e se fulu. O le fitu ngā masina I le aso o le tongiola. Ia o tau ilia I le pū I lo o tau nuu umbalava. Ia o tau whaasaina le tausanga I 5. Ma tala ia I le saola tonga I lo o tau nuu. Ie o no ai umalava e whai lea mai upeli I ate o tau. Ma ia o tau toe fo I atu e whai lea mai upeli I ate o tau. Ma ia o tau toe fo I atu taito o tasi I lona lava whanua. Ina ia o tau toe fo I atu fo I taito o tasi I lona lava a inga. O le tausanga e 50 e whai lea mai upeli I ate o tau. Aua tau te lulu ai ni saito pe sele ai mea I te tupu fua pe tau ai ni fua o lo vine ua le te ua. Awa o le upeli lea e pa ia lava I ate o tau. O mea e te tupu ai le whanua I o tau ai ai. O le tausanga fo I lea o lea upeli e toe fo I atu ai o tau e taito o tasi I lona lava whanua. A whai fo I te whaatau atu se mea I le lua te tua oi. Pe whaatau mai se mea I ai le 5 o le lua te tua oi. Aua tau te whaasau wale tasi I le tasi. E tusa ma le whaitau o tausanga talu le upeli.
ia e whaatau mai ai le lua te tua oi. E tusa fo'i ma le whaitau o tausanga e fua mai ai. Ia whaatau mai ai o ia ia te oi. E tusa ma le tele o tausanga, ia e whaatele ai lona tau. E tusa fo'i ma le ititi o tausanga, ia e whaititi ai lona tau. Awa e tusa ma le whaitau o fuata e whaatau mai e ia ia te oi. Awa lawa tō te wha sa wale tasi le tasi, a ia e matau I lau o tua, o wā o au o Iova lo o tua tua. Ia o tō whaia fo'i au tu la fono, ma tau sisi I au wha masinonga, ma whai ai tō te nofo ai, le nuu ma le fi le mu. Talofa Sister Gemma, te pa talofa atu, e te o tō malawa I le swafo Yesu Kiriso, I le neia fiafi. O le tausanga o le upeli mo le whanaunga Israelu, o se taimi o le toi whaafo isia, restoration, ma le whaafo wina, renewal, e whaasa o loto ai le polonga, e whaalea ngai nai ai tālafu. E toi whaafo I whanua Iona tangata sao, o I lātou na whaatau I nātu for their survival, na mawhai o na toi fo I atu I o lātou a inga. Tatu wapa ai la I le ni le sona fo I tātou te maua mai. I le mata upule po le tula fono lea na paia le tua molona nuu o Israelu. O le tausanga o le Yupeli. Lona winga. E 5 loa tausanga. O le tausanga 5. E peo na ta ua le tusilia libitiko I lua suma 5. E whaasa o loto le polonga. E whaalea ngai nai le ai tālafu. A o le polo a inga le atua ma I outou no nofo ma le file mu I le nuu. Amen. Lona winga o se tātou te baba ai ai. O le fina ngalo lava o le atua I ano nofo file mu whaatasi le whanaunga Israelu. I le lau ele lia na ia taita I nātu ai lātou I te tonu o kanana. Lewa tātou loa nei o le nuu o Israelu. E whaita waila le mata upu atoa le le bitiko I lua sifun malima. O le whai upu mua mua o le whai upu e fitu ua whaia le fitu o tausanga masa pati e mapu wai le lau ele ele. E o le whai upu e valu e o le sifun mai fitu le na whaita wina atu. O le sifulu valu e o le whai upu e lua sumba lua, the provisions of the 7th year. O le whai upu e lua tolu e o le tolu sumba wha, redemption of the property. O le tolu 5 e o le tolu valu, lending to the poor, o le nono atu I e matitiba. O ai inga po tu la fono e whaia I le tausanga o le upeli mo e nono atu I tangata a matitiba. Ma le whai upo e tolu 5 e o le 5 o le tu la fono e whaatatau I le polonga. I te tonu o Israelu, e se tasi o moli mau o tangata I utaia o loo nonofo Israelu. E aini ni metotia la tau te whaatinoina I te tonu o I le whai ai o lato whaatoanga. O sesi e tasi o moli mau na o whaalongo ai. E whapea. Nā te tōina ia mo me o olive, o tō vine, o tangata I utaia, I lata atu, I whanua o tangata a lapi. O le maasani la o le tangata I utaia, o le ulua e fua, e le tau mawhaina, o le ulua e fua o lana whaatoanga, e tuu le fua ina ia pau, pamai o le fua lea o le whaatoanga, e pau, I le palapala, ina ia ngalue ina I le palapala, ma wha vai ina I le palapala, whamai, e toi fua mai isi fua o le whaatoanga, ua tele atu. O le tasi metotia e whaanga e le tangata I utaia, le tātou te maua mai lea I le Levitiko e lua sifun malima. Whai upu, whai mua o le fitu, whamai, o le sāpati e mapu wai le lau ele ele. E o lo le tausanga longa fitu, e
e le taua ai e le tangata i utai e le fua o lana whaatoanga ma e whaatau i natu. E olo e tau sanga longa fitu. E tuu le fua o le whaatoanga ina ia pa ui le ele ina ia toi whaalele ina ai le ele. E o le taimi e toi toi nai nisi o la au whala o aina. Po le taimi e toi fua mai ia la au le whaatoanga. Ua fua tele mai. Mai ona tilo atu ai lea o whai whaatoanga a lapi i whai whaatoanga i whaatoanga e tangata iutai e malato pesili. Ai se a e fua tele ai ia tō vine ma fua lele ai ma fua tele ma fua lele ai ia o olive a tangata iutai a. Ai e peo le moli maule na mātou whaalonga i te tono Israel. Moli mawina ai lo e se tangata iutai a. Le mea to tia la tau te whai aina. A le tātou te whai tawai, mai le awhionga pa ia a le tua. E tā ua le mapu o le lau ele. Ina ia le mas fua tele mai le whaatoanga. O lo whesilingia la tangata, ai se a ua fua tele ai whaatoanga tangata iutai. I a o le tali a te tangata iutai, le moli maule na matu whaalongoi. O me to tia ia, o me to tia la te maua mai ile tusi pa ia po le Torah, le tula pono. E pe ona la to whaitau ina i tusi e mose. A le whaitau e tuai ile tato tusi whaitau le nei afi ile Levitiko i lua sumalima. O loo ta ua mai ai, le paata ua ina o le mapu o le ele. Tato mai ele e tato mata upu le nei afi. O le tausanga o le upeli. Tato te ba ai atili lo le tausanga po le mata upu le o le upeli. E ini mata upu tato te ba ai e so tai ia i le mata upu le o upeli. Redemption o le tongiola. Restoration o le toe fuatainga, renewal, whaafowina, rest o le malolonga. I mean, o le fina ngalo o le atua, ina ia tongi o laina le nuu, ia toe fuatainga le nuu le teimi e te tauna toe fuatainga ai. O se teimi e whaafowina ai, ma o se teimi o le malolonga. Tato wapa ai la i le mata upulea o le toi fuatainga. O le toi fuatainga, o loo tu sia mai le tele o tu si whaitau, o le awhionga pa ia le atua, e whaasino lea i le nuu o le atua. E pei ona toi i le tausanga 5 po o le tausanga le upeli. E toi fo i le tangata ilona lau ele ilona whanua, e toi whaasa o loto i nai le polonga, e whaapena lava le tatou wa ai. I le au manga e au perafeta o le ngaluenga a le atua ilona nuu o Israel. O le au waitau natu le tatou tusi waitau mua o le Deuteronomy 3 whai upu e wha e o i le whai upu e ono. A o fo ia te oio nei mea uma o le manuia ma le malaya. Po outu i natu i o luma, ma e manatu i ai nu uma, ua tuli ai oe e le atua, e Iova lo atua. Ma e toi fo i mai i a Iova lo atua, o oe pau whanau, ma lo loto a atua, ma lo anganga a atua. Ma e whaalongo i luna si ufofonga i mea umalaba o te pai atua i a te oe, i le aso nei. Ona wha e lea i Iova lo atua o lau tafianga, ma alu whaatu i a te oe. Ma toi wha poto mai i a te oe ai nu uma ua wha ta ape nai oe e Iova lo atua. A whaia tu lia ni o tau i le tulu inga o laulangi.
E whaapoto ina mai ai oe e Iova lo atua. Na te au mai ai oe. E wha o ina mai foi oe e Iova lo atua. Ile nuu sa whai mou tama. E whai foi ia mou. Na te anga le lei foi a te oe. Ma wha atoa te leina oe. Ia sili I o tama. E wha apirito me ina foi I Iova lo atua o lo loto. Ma loto o lau whanau. Ina I e alo whātu ia Iova lo atua. Ma lo loto atua. Ma lo anganga atua. Ina ia e holai. Tatu o tusi o lo ta ua foi. Ile tatu va ai I tusi lea ma tusi au perfect. God restores Israel. E toi wha putu ina mai e lea tua. Ia Israelu. Pe toi wha po ina mai. Ia Israelu. I lau ele na fo ina atu lea tua I o lato tama. E sila fia ele tua. E ile teimi. E leu si ta e ele whanau ngā Israelu. Lea na whaatawhia ese ai. Maile nuu na whiriwhilia e le tua. E wati o lato tama. A o tatou papa ai e lirta wali ai tawali Yeremia. Tolus pulu pa ipmo moe o le Yeremia. E tolus pulu malvalu fa ipolua sumalua. O loo ta ua mai ai. Le tue wha poto ina mai. E le tua o lona nuu. Ile teimi e whaatawhia ese nai. O lo ta ua fo ele Isaia sepulu tasi fa ipo sepulu lua. O le Hosea e tolu fa ipo lima. O le Amosa e Iva fa ipo sepulu male tasi. E o ile sepulu male lima. Pa mai, e whaata ape ina e le atua o lona nuu. Ai e ai fo ele taimi e tue wha poto ina mai ai. E le atua o lona nuu. E peo na tatou pai tau ai le tau sanga le Yupeli. Po o whea lava o iai le tangata. A ai o olo le tau sanga le Yupeli. E toi foi lava I lona a inga. E toi foi I le whanua o na fua ina e le atua moia ma lona a inga. I le tau sanga nei. A to ai le 5 tau sanga o le... tuto tasi lo fa manatu ai le 5 tau sanga le Yupeli I te tonu o Papua New Guinea. E iei tangata Papua New Guinea na nonofo solo lava I le nei lalang. A o le tau sanga le Yupeli lo latou nu atu nu. Wa toi fo I atu I te tonu o le latou atu nu. O se pa ainga na le tatou wa ai atu ai. I le tatou tusi fai tau I le nei afiafi. A tatou fai tau ina le salamu e se laus tolu sun mai wha. O loo ta ua mai ai. Ia tangata Israelu. Ile taimi o le tawhianga. Ai o mai le salamu e se laus sun mai luas maleonu. O le salamu le na tusia. Ina ua toi fo e mai le nu o Israelu. Mai le tawhianga I Babylonia. Na tu uina atu le tupo kuresa I tangata Utaya. Le ava nua e toi fo I atu ai le nuu. Ma toi fausia ina le malumalu. Se tatou wa ai. I le salamu e se lau tosu mai wha. A se lamu e se lau tosu mai fitu. Ala o fai tau ina atu. Le fai upu mua e o le fai upu ono. O le taimi lea o whaata ape ina isa. E se ina ai le nu o le atua mai Israelu. O le wha no Israelu ina o nofo I Babylonia. Na mātou no nofo I au vai o vai tafe I Babylonia. Na whetangisi e lava I mātou. Ina ua mātou mana tua Siona. Wa mātou tau ina mātou ki tara I lungo ngā rapa ua iai. A wana ino mai a te I mātou I lea mea o e na taita ia I mātou I le tawhianga. Ia mātou pepese I upu o le pese. O I lātou fo ina pati ngā mai a I mātou. Wa ino mai. Wa whapea mai. Ia o tau pepese mai ia I mātou pese ni. Ia I mātou ni pese a Siona. Pe whapea wheo na mātou pepese le pese ia Iova I le nuese. Jerusalem mai a whai ngalo oe ia tiao. Ia ngalo lava I lo 5 taumatau. A whai o te le mana tua oe. Ia e pipi ia e lo lau whaiva. Ia pipi ia e lo lau whaiva I lo ngutu. Pe a le whaasili Jerusalem I mea uma
o te fia iai. O se taimi lava e whaata ape ina ai le whanaunga Israelu e o atu ua whaata ape atu nu ese. O se taimi whaanoa noa. E peo le lato, e pera ta ua le salamo le neia whiwha mai. O loo manu na o ia tangata Babylonia, ina ia pe pese mai e tangata Israelu, ni pese mai Siona. Aifa mai, pe wha ona mātou pe pese ia Iova inu ese. Lona winga, e whaatawhia ese ina lo le tangata iuta ia mai lona nuu, mai lona a inga ma le whanua na fua ina ia te elatou. O se mea lau ia e loi atu atua le saolo tonga po le fia o le tangata Israel. Ai whaapetai i le tua e pe ona tā ua i le ima tā upu pe ona laulau i nātu taimi mapai. I tusi a perfecta pe ona tātou whaitau i nai foi le tusi a Deuteronomy. E ui lava ina paata ape ina e le tua lona nuu. Ai na ia perfecta i ai na ia peta lai foi. Nā te be na ia fola foi. Nā te toi wha poto mai lona nuu o Israel. God restores Israel. E toi fuata ina e le atua lona nuu o Israel. Le vai taula le nei i le stiti o Israel lo i le teimi nei. O vātu ma le lua afe tausanga o whaata ape soloi ia tangata iutaia i le lalolangi atua. E moni na iai tangata Israelu sa nonofo i te tono Israelu sa filongia sa nonofo ai ma tangata alapi o tangata ese i te tonu o le aipa ia. Ai le tasi iwa whaavalu na mata ina ai le vāpenga na whaia e le atua ina ua toe fausia ina le malo o Israelu. E le ngata i lea ai ua toe whaafo ina atu, toe fuata ina ai foi i le ngangana a tangata Israelu. E le ai lava sesi tangata nuu. Na mawhaina whaatawhia e se ina ma le ova ma le lua awhi tausanga. O mawhaina toe whaapoto ina atu i le nuu na iai mua. Ma toe whaola ina lo lato ngangana ua na o le nuu lava o Israelu. E toi fuata ina e le atua lona nuu o Israel. O umatu la le tatu paita o le salamo e se lau tōrusu mai pitu. I le whaanoa o tangata Israelu i le timi na whaatawhia ai. E tatu te manatuahi upu al pese barni im whamai. By the rivers of Babylon, where we sat down and remember Zion. I au vai o Babylonia na mātou nofo ai, ma mātou mana tua Siona. I le teimi o le whaata apeina, i le teimi o le whaata whianga o i le teimi o le whaata whia e se ina ai. Ai tatu whai taula, i le tusi o le salamo e se lausful maliono, i le vai tau ua toi wha poto mai, e le atua lona nuu, o toi o atu, e toi no nofo i whanua, na fua ina i o lato tama, lato te toi no nofo i te tonu o le nuu na ia fola ina mo nguna mulana wha anau o Israelu. Tatu whai taula le salamo e se lausful maliono. O le whaapetai a wā ua whaafo i sia le tawhianga o le pese mai e o ae. Na whaafo i sia mai e Iova o Siona na le tawhianga o na tusai lea o e tātou matangata ua whaia lātou miti. O na tumuai lea o tātou ngutu i le wheatani ma tātou laulau whaiba i le leo fia. O na lātou whaapea nei lea i nu ese. Ua whaia e Iova le mea e te tele mo i mātou. Ua whaia e Iova me te tele mo i tātou. Ua tātou fia ai. Iovai ia e whaafo i sia mai la mātou tā whianga. Whaapei o vai tawhe le i tui tonga. O e lulu saito maloi mata la tau te sele ina ma le alanga fia. O le ualu atu ma le tangi whanu. O lo ave le saito e lulu, e foe mai lava ia ma le alanga fia. O lo au mai ai, ana fusi saito.
Tatu titilo le Isaia. Ile Isaia e ono sifulu ma le tasi. Ele Isaia le ono sifulu ma le tasi. O loo ta ua mai ele manuia e maua mai ile Mesia. Mai ua yo ulunga le anganga o le ali o Yova. A wā ua whaauina ha ua Yova e tala ile tala le lei. Ie ua tinga ina. Ua ia au ina mai ia ua fufusi ie loto momomo. E tala ile sa o lotonga ile tawhianga. Male matua te tala ina o e ua fusi fusia. Ole mata upo le yupeli. Ole mata upu ole toe fuata ina. Ole faa sa o loto ina. Ole faa maanga lo ina. Ole faa fo ina. O loo va ai tangata yutai e mo iwa faa fo isi e natu ila tau ili tawhianga ma toi faa poto ili nu ole atua. Aina mana mia lava le faa sa o loto ina o i tātou. O le whanaunga Israelu ai mesi ai foi tangata onu ese. Ai tātou o mai i le amatanga lava o le public ministry a Yesu. O loo ta ua i le luka e whaa. Fa ipo e sifulu man whae o le tosifulu. Na whaitau i nai e Yesu. Ia le tusi lea a Isaia i totono le sunako. Mai whetala ia Yesu o le nei aso ua whaa tau nuu i nai. Lona winga, o le maliu mai o Yesu i le lalolangi. O le tongi ola lea mo oe maa. Excuse me. O le saolotonga lea mo oe mau. O le toi whaafowina lea oe mau. O le mawai foi lea. O le malolonga o oe mau. E peo ona tatou vaa iai i le sona le mafuaanga o le yupeli i totonu o le whanaunga Israelu le fina ngalo o le atua. I le tausanga e 5 le 5 ai o tausanga. Mai fa saoloto i nai le polonga. E toi fa fo i ei whanua i e ona whanua. E toi fo i atuai. E toi fa fo i nā atuai i la toi o la tau ainga. Ua faa leo ngai nai fo i ni ai tālafu. Pe a whai o iei ni ai tālafu. Ni ai tālafu. A o le tātou baba ai i le yupeli. Mo i tātou. O lo faa atali o lea le teimi nei. O lo faa atali tangata yutaia. I le teimi e faa sa o loto i nai i lātou. I le vaitau o le vaitau e Yesu. Na va ai tangata yutaia whapea. O a fia mai Yesu. O le lātou manatu. O le a joe. O le a faa sa o loto i na mai e Yesu i lātou. Mai le faa polonga ina a tangata Roma. Le ana fisilia i le au so o ya Yesu. O a fea ea e te toe whaatuina mai ai le malo o Israel. O le lato te vaa ai i le physical restoration. A o le fia mai o Yesu na sao ea ina ia whaasa o loto ina o tātou anganga. O lana vaa ai ia tangata yutaia mo o se mesia po se whaaola e la pia ina mai lato mai nu ese na whaapolonga ina e lato. Ai a fia mai Yesu i le vaitau o Roma. Ai e vaitau wai i tala whaasolo pito i le teimina pū lea i Roma i tangata Israel. E se le tinga ina ma le whaasawa ina o tangata Israel i le pūlenga a Roma. O le mea la leana nau wai tangata iutai e whaapea. Ua o mai le lata utau sanga o le yupeli. A tonu o Yesu le Mesia e whaasa o loto ina i lato i mai i vaenga a malo o nu ese. A ole a fia mai o Yesu. He did more than just physical restoration. Na tau na ia tongi o leina i tātou. Whaafo ina o tātou o langa. Na ia toe fuata ina i tātou. Ma ia foa i mai le malo longa mo i tātou. O loo whaatali tangata yutaia mo le lato yupeli. I le teimi e toe fio mai a Yesu. I lona fio whaalua mai. Natia ele ngata nati toe whaafo ina. Mame ai na te toe whaapoto ina mai
ia malo uma I te tonu o Jerusalema. So there is a coming of the Jubilee. O lo iai se taimi tātou te vaai I le whaatau nuuina o mea umalawa, o le toifua taina o mea umalawa. A o le taimi nei, o lo a mata lava le ngalue ngā lea tua le toi whaapotapoto mai o lona nuu, ma le toi fua taina. E le ngata nei fo I toi whaafoi atu I le nuu na fua ina I le tua I ate I lato. A o lo ia toi whaafoi ina mai o na tangata I ate ia. Ai tātou papa ai mo I tātou. God has given us, God has redeemed us. We have redemption through Jesus Christ. Ua toi whaafowina o tātou lang. Ua toi whaafoina mai fo I tātou I lo tātou tamā. Se teimi tātou te angasala I ma tātou ese ai mai I tula fono maala I le tua e pei lava o Israel. E whaamaoni le tua I ana polapolanga. E nā te paapoto toi whaapoto mai o lona nuu. Whapena fo I a te tātou. O I tātou. O ona tangata nā te toi whaafoina mai I tātou. O ai se tasi o lo ainga. Po se tasi o lo eiloa. O e I loa e te tauna toi sau I te tono al whaalatanga. Tātou te tali tono o le atua na te toi whaapoto mai. O le atua na te whaafoina mai. O le atua foe na te toi fuataina mea uma. Amen. So, o le sona na tātou te maua mai le mata upule o le Jubilee. Ua whaasa o lotoina I tātou. A o lo tātou wa ai I le teimi e whaatau nuuina ai le Jubilee. E le ngata o tangata Utaia po tangata Israel a o tātou. Ua tātou whaatua I le atua. So whatever that is that you need, a whai wa e mana au mia, le toi whaafoe, toi fuataina o lo o langa whaaleanganga. O le toe whaafoina mai o nisio o tātou ainga sai le whaolatanga o ese mai whaolatanga o lau whanau. O le si foi tangata o le toe whaafoina mai o leona oli o lona file mu e mawhaia mea uma I ake riso. First na le salamo o ese I o tātou ala leanga. Tātou o mai I a Yesu, ai ngā lue ina Yesu o tātou loto, toi whaafowina I tātou maua le mālolonga I a te ia, natia a o tātou whaatalitali I lona toi whaalua mai. So tonight I'm going to say a prayer. A whai o Yesu mea o mana mia e toi whaafowina I a te oe malo ainga, o se mea e toi fuata ina ai I te tonu o oe, I lou lava tangata malo ainga, malau e kalesia, tātou tali tonu e mawhaia e le atua o le tau sanga, o le Jubilee, o le whaasaolotoina, toi fuataina, whaafowina, ma le whaasaolotoina, ma le toi whaafoi sia ina mai. Father, we thank you for the message of the Jubilee. Thank you, God, that as we read in Isaiah 61 and as we read in the book of the Gospels, that you, Jesus, you came, you are our redemption. You redeemed us, you restored us, you renewed us, and you have given us rest. Ta mā whaawhitai, o oe e bei ona e whaapotopotoina o lau whanau o Israeluina ua whaata ape ina I la tau inu ese, e whaapena na e toi whaafoina mai me whaapotopotoina mai I mātou o lau whanau. E mana tuai I lātou ta mā o whanau. O tangata o mātou ainga o mātou au e kalesia manuu. Wo ese ma oe mo wala. Father, we believe for the prodigals, mātou tari tonu, o wii wo ese mai a te oe, wo toi e mawhai ona e toi whaafoina mai. So Father, we just believe and pray for the prodigals, o e wo e wii wo ese, e mawhai ona e toi foina mai, e toi whaafoina mai I lato, I ate oe, I te tonu o lau whaolatanga. O ai se tasi o mana o mia le
a whaafouina o lona o langa whaaleanganga le nei api api ta ma o oe e te mawhaia mea umayala I lo alo o Yesu Kiriso. And so I ask in the name of Jesus that you restore o se tasi o mana o mia le whaamalo longa le tino I mawhau maleangang ta ma o oe e te mawhai o na e whaafouina o oe e te mawhai na e foa yatu le malo longa moni mai atu oe. So Father, everything that we have lost because the enemy has stolen from us, we believe tonight that you will redeem, you will restore, and that you will continue to give us rest. O e mātou o mau atu le fia le e au auna ia te oe, le fia e mafuta ia te oe, e fia fai taula fia pa ia fai mo mau atu, le oli mai mo I mātou. Father, I pray that you restore to us the joy of our salvation in you. I pray this in Jesus' name. Amen and amen. O le tata mata o pula nei afi o mea umalawa wa ave esele ti apolo e mawhai ona to e whaafo ina mai le tua. Whaafo wina oe, whaafo wina au, ona o Keriso. O le wale tato whaapatai ilo mafuta male nei afi whai wese upu wasasi lau whaalongo I e whaamangalo mai I le awhawhine le nei afi. E whaamanuia le tua. Believe for restoration for you and your family. Amen. Believe for redemption for the whole world. In Jesus' name, amen and amen.